Ay nako, ayan na naman. Nakabikangkang. Punasan ni nanay. Nasa ng nanay Punasan ni niya. nanay. Pawis na si nanay, oh. Grabing pawis ni nanay, ah. Punas-punas, Kikoy. Punas-punas kasi namumula yung mga hita niya. Ah, punas-punas yan. Uy, aching-aching. Na, punas-punas. Bakit pula yan, ha? Bakit pula? Mistiso. Gustiso yan? Ha? Gustiso ba yan? Gustiso ba yun? Punas dito, punas kuko. Isa pa. Dito, kuko. Baka may garapata. Wala naman. Wala yung garapata si Kikoy, eh. Nangingitim lang to sa grasa. Sumusuot sa ilalim ng tricycle. Buntot. Buntot. Tapos na? Ha? Sa likod, sa kabila, wala? Ha? Tainga. Saan tainga? Wala na. Toothbrush. Toothbrush ikaw? Tingin ngipin? Toothbrush? Ay, walang toothbrush ngipin. Toothbrush ikaw? Ha? Toothbrush yan? Kiss nanay, kiss. Sabi mo, lagi-lagi na lang magpapuna si Kikoy, ah. Ayaw maligo, punas lang daw. Pogi na, pogi na. Pogi na yan. Ah, may Kikoy. Pogi na yan. Kikoy. Pogi na yan. Suplado. Pogi na raw kasi siya. Ah. Kikoy, pogi ka na? Pogi na ikaw. Ah, hoy. Suplado. Plado yan, plado. Plado yan, Kikoy na yan, ah. Ano?